Ada barang bagus lagi Bolo. Ini lebarnya 3 meter, tingginya 2,70 m. Untuk lebar pintunya ini 1,20 m, 60 sentian. Balok sokonya ini cukup gede, 14 kali 12, tebal pintu 3 cm. Ini tanpa balokan bawah, sambar putus. Ready stock ada di lokasi rumah ya, di Gebyok Kakum. Yang mau cek lokasi silakan, barangnya ready stock, datang aja ke tempat kami. Untuk harganya 8 juta rupiah. Silakan.